kama lah buruang tabang? Buruang! Oi, buruang! Ko sangka lah tingga surang ko, ah. Oi, buruang! Kama tabang, buruang? Ndak mangecek-ngecek kalau ka tabang. Oi, Mak Itam! Oi, buruang ado. Ayo, iya. Manga namo iko? Mangungu ko tangah hari. Buruang ambo lapeh. Ah, lapeh? Iyo. Ndak baburuang kini tu doh? Lai. Ko buruang lapeh, oh, buruang itu nan lapeh. Tu mangko, Mak Itam. Kalau ka pai tu, caliak pintu buruang tu. Tabukak atau indak? Iyo, tabukak, ah. Ha, tu masih bauntuang juo Mak Itam lah tu mah. Ba bauntuang. Kok tabang ajo sangkak-sangkak, eh, baka. Sangkak dia. Nah, tu nak sangkak Mak Itam lai. Urang sibuk babatu, Mak Itam sibuk baburuang. Kan ka indak je namo, eh. Batu? Yo. Oh, batu, batu. Ko batu ado, ah? Itu batu tembok namo, eh. Ajo sibuk batu, ah, kini tu. Batu. Iyo, aku, ah, macam-macam namo batu kini dek Mak Itam, ah. Ah, sia namo batu tu? Kalau LKI ko mah. Ah. Anu, KLI ko. Iyo. KLI, sorry. Iyo. KLI tu. Iyo. Kaliki Lubuak Aluang Indonesia. Oh, batu ko? Ah, batu kaliki. Oh, kalau SLI? Kalau LSI, Lumuik Suliki. Oh, kalau LCD? Lumuik Sungai Dareh. Oh, kalau MSI? Mumuik seluruh Indonesia. Ado tu, yo? Ado. Ah, buruang rancak kini tu. Buruang-buruang unggulan se ambo sabuik ni. Jadi. Ah, danga yo. Ha. Ado namonyo buruang kalcer. Oh. Ado namonyo, ah, namonyo kapeh tembak. Oh. Ado namonyo murai batu. Ah, ado batu ko. Ado batu. Ado lo ciek lai murai batu nak basarawa. Nan fenomenal tu lomba buruang berkicau. Festival Batu Akiak dah. Lomba batu berkicau. Eh, batu. Buruang berkicau. Eh, batu mah ado kicau. Hobi tu lah rancak jo batu, nah, nyo nak do tu lai. Eh, kalau babatu tu kan hobi ndak paliang mulia tu. Ba, ndak. Hobi yang mulia tu hobi urang baburuang. Eh, kalau buruang di ma lah tak mulia? Eh, itu contoh, eh, kan, eh. Buruang tabang sangkak tingga. Eh, buruang ko mulia ko, hobi yang paling mulia. Di ma, di ma? Ah, danga yo. Ah, ah. Danga di. Kecek urang yang baburuang ko, ah. Kecek urang baburuang. Ambo ndak lo baburuang ko doh. Urang buruang bamintak-mintak, san. Eh, oh, kalau patang diagiah lo buruang samo sidon ciek. Alun tibo buruang tu lai. Ah, tolong dek. Ah, keceknyo model ko, ah. Ah. Dakek tu sitik. Ah. Oi, Mak Itam. Ah. Hobi nan paling mulia tu adolah hobi urang baburuang. Ah. Baa tu? Baa indak? Kanyo bapasan ka urang rumahnyo. Ah. Diak. Apo Da? Jawek lah. Ah, ah. Diak. Apo Da? Mesra sitik. Diak. Apo Da? Bisuak kalau sempat pendek umua Uda, Diak. Baa kok takah tu kecek Da? Jan lupo. Tolong kubuan jo buruang-buruang Uda. Iyo, je. Kalau dak lapor sangkai. Nah, apo pai ka ma ko? Oh.